ሰላም ውድ የኤርሚ ኢለርኒንግ ቤተሰቦች ዛሬ እንግዲህ ይዤላችሁ የመጣሁት ፋይናንሻል ማኔጅመንት 1 ቻፕተር 1 ኦቨርቪው ኦፍ ፋይናንሻል ማኔጅመንት የሚለውን ቻፕተር ነው። ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ቤተሰቦች ሰብስክራይብ ማድረግ፣ ላይክ ማድረግ፣ ሼር ማድረግ እንዳይረሳ። ኦኬ እንጀምር። ፋይናንሻል ማኔጅመንት መጀመሪያ ፋይናንስ ስንል ምን ማለት ነው የሚለውን ነገር መረዳት አለብን። ብዙ ጊዜ ከአካውንቲንግ ጋር ይምታታብናል። ፋይናንስ እና አካውንቲንግ ልዩነቱ ምንድነው እናየዋለን በጊዜ ሂደት። ካፒታል is the amount of money which is required to start a business አይደል? ማንኛውም አይነት ቢዝነስ ስንጀምር ምን ያስፈልገናል? ካፒታል ያስፈልገናል። this capital it may be come from borrowing ሊመጣ ይችላል፣ ወይም የባለቤትነት ድርሻን በአክሲዮን መልክ በመሸጥ ሊሆን ይችላል። from where ወይም ከራሳችን ኢኩዊቲ ሴቭ ካረግነው ገንዘብም ልንነሳ እንችላለን። ነገር ግን ካፒታል ያስፈልጋል። ያንን ካፒታል ነው ፋይናንስ የምንለው ማለት ነው። ፋይናንስ ስኬር ነው ሪሶርሱ as we know. Finance is a scarce resource which is not available for free and it has cost ነው። በቀላሉ ልናገኘው አንችልም። በቦንድም በብድርም መልክ ገንዘብ የምናገኝ ከሆነ ኢንተረስት መክፈል አለብን። በአክሲዮን መልክም ድርጅታችንን ፋይናንስ የምናደርግ ከሆነ ዲቪደንድ መክፈል አለብን ማለት ነው። ኦል ሪሶርስ ማንኛውም አይነት ቢዝነሱ የሚጠቀም ወደር ምን ሊሆን ይችላል፣ ማቴሪያል ሊሆን ይችላል፣ ማሽነሪ ሊሆን ይችላል፣ መኒ ኦር ፋይናንስ ሊሆን ይችላል፣ ሊሚትድ ኢን ኔቸር ነው and they incurring a cost incur ያደርጉናል። since they are limited we cannot waste them, so we should be have full of control and good management ያስፈልገናል ማለት ነው በነዛ በፋይናንስ በገንዘባችን ዙሪያ። the resource are to be used optimally for a productive purpose and finance is a study of money management ነው። በቃ አጠቃላይ ስንል ፋይናንስ ስንል a study of money management ይሄንን ስኬር የሆነውን በብድር በካፒታል ኦር በሼር ያገኘነውን ገንዘብ ኮስት ስለምናወጣበት ፋይናንሳችንን ማኔጅ ማድረግ አለብን ማለት ነው። ኦኬ ፋይናንስን ለመረዳት እኚህ ሶስት ነገሮች ኢንተርሌትድ ኤሪያዎች መረዳት አለብን። መኒ ኤንድ ካፒታል ማርኬት፣ ኢንቨስትመንትን አጌን ፋይናንሻል ማኔጅመንት የምንለውን ኮንሰፕት መረዳት አለብን ማለት ነው። መኒ ኤንድ ካፒታል ማርኬት ስንል በደንብ እናየዋለን። it is a market which is dealing with a security market and financial institution የተለያዩ ኢንቨስትመንት ሴኩሪቲዎችን ፋይናንሻል ሴኩሪቲዎችን የምንገበያይባቸው ማርኬቶች ናቸው። መኒ እና ካፒታል እናያቸዋለን ምን ማለት እንደሆነ በኋላ። መኒ ኤንድ ካፒታል ማርኬትን ማወቅ አለብን ስለ ፋይናንስ እናወራ ማለት ነው። this market they can be affected by interest rate and ናሽናል ባንክ በሚያወጣቸው ባንኮች በጣም ሬጉሌትድ ይደረጋሉ በናሽናል ባንክ። ከነሱ ጋር የሚወጡ ፕሮክላሜሽኖች፣ መመሪያዎች፣ ዴሪቬቲቮችን ማወቅ አለብን። ዜን ፋይናንሻል ኢንስትሩሜንቶችን ቦንድን፣ ስቶክን፣ ትሬጀሪ ቢል ኤንድ ኮሜርሻል ፔፐር ኦል ፋይናንሻል ኢንስትሩሜንቶችን መረዳት አለብን ስለ ፋይናንስ እናወራ ማለት ነው። ሌላኛው ስለ ኢንቨስትመንት ማወቅ አለብን። in order to talk about finance we should be know about investment. investments it focus on decision made both by individual ሊሆን ይችላል በኢንስቲትዩሽናል ኢንቨስተር ሊሆን ይችላል። they chose the securities for their investment portfolio. how we can make investment, where we are invest our money in order to increase our portfolio ማለት ፖርትፎሊያችንን ዳይቨርሲፋይ ለማድረግ የትና በምን አይነት ቦታ ኢንቨስት የምናደርገው የሚለውን ማወቅ አለብን። ኢንቨስትመንት ኤሪያ ዲል ዊዝ a financial asset such as ስቶክ ላይ ነው ኢንቨስት የምናደርገው፣ ቦንድ ላይ ነው ኢንቨስት የምናደርገው፣ ሾርት ተርም ነው ወይ ሎንግ ተርም ነው ወይ we should be know about investment ማለት ነው። and ስለ ኢንቨስትመንት ስናወራ ደግሞ ምንም ለምሳሌ ማንኛውንም አክሲዮን ስንገዛ ማንኛውም አይነት ቦንድ ስንገዛ ዝም ብለን አናደርገው። we should be analyzing individual securities የትኛው ነው የሚያዋጣን የትኛውን ብንሰራ ነው የሚሻለው የሚለውን አናላይዝ መስራት አለብን ስለ ኢንቨስት ከማድረጋችን። ወይም determining optimal mix of security for a given investor, whether equity ላይ ነው ማብዛት ያለብን፣ whether debt investment ነው ማብዛት ያለብን፣ whether short term investment ነው or long term investment ነው። we should be optimal mix መፍጠር አለብን ማለት ነው። ስለዚህ ስለ ፋይናንስ እናወራ ኢንቨስትመንት የበለጠ ማወቅ አለብን። The last and the most important area we should know about finance is financial management. Financial management, it can be called as a corporate finance ብለን እንጠራዋለን. It focus on decision related to how much
what types of assets acquired, how to raise capital needed to buy asset, how to return the firm so as to maximize its value. ፋይናንሻል ማኔጅመንት የምንለው ውሳኔ የመስጠት ሂደት ነው። ምን የማድረግ ምን ያክል ፋይናንስ ያስፈልገናል፣ በተገኘው የሚገኘው ፋይናንስ እንዴት ነው የምናገኘው፣ ምንድነው የምንገዛበት፣ እንዴት ነው የምንመልሰው፣ እንዴት ነው ማኔጅ የምናደርገው። all these things የፊርሙን ማክሲማይዝ ቫልዩን ለመጨመር ምንድነው ምን አይነት ውሳኔዎች መወሰን ያለብን ከገንዘባችን ጋር ሪሌትድ የሆነው ነገር የሚለውን የምናይበት field of study ነው financial management. So we can say that it is the process of planning for acquiring and utilizing funds in the way that maximizing the shareholder wealth. ስለዚህ የባለቤቶቹን ዌልዝ ወይም ደግሞ የሼርሆልደሮችን ዌልዝ በሚያሳድግ መልኩ ፕላን ማድረግ ፈንድን እንዴት ነው የምናገኘው፣ ከየት ነው የምናገኘው፣ እንዴት ነው የምንጠቀምበት የሚለው የምናይበት ነው ፋይናንሻል ማኔጅመንት። or we can say that is financial management is the management of capital source and use so at the attaining a desired goal. ያሰብነውን ጎል አቺቭ ለማድረግ ካፒታል ሶርስ የምንላቸው ከክሬዲተር ነው በቦንድ ነው ኦር በሼር ሆልደር ነው የምናገኘው፣ እንዴት ነው የምንጠቀምበት የሚለው ገቨርን የምናደርግበት ፊልድ ኦፍ ስተዲ ነው። ስለ ፋይናንስ እናወራ እኚህ ሶስት ነገሮች መርሳት የለብንም ማለት ሶስት ነገሮች መርሳት የለብንም። ኦኬ functions of financial management. There are three basic functions of financial management. ቀድሞቹን ኤሪያዎች አይተናል ሶስቱን። then functional or some function of management financial management there are three: investment decision, financing decision and dividend decision የምንለው። so investment decision ቀድም ነካ ያደረግነው ነው። so as a financial management we should make a decision on investing ማለት. so the investment decision related to the section of asset in which the fund will be invested by the firm will be invested by the firms, the funds will be invested by the firms. so የት ነው ኢንቨስት ማድረግ ያለብን የሚለውን የምንወስንበት ውሳኔ ፋይናንሻል ማኔጀር ከሆነ እንዴት ኢንቨስትመንት ውሳኔዎችን እንደምንወስን የት ላይ ኢንቨስት whether the asset may be long term asset which is yield return in future over long period, or we can invest on short term asset which are convertible into a cash at normal operation of the business without decreasing in value within 1 year ማለት ነው። ስለዚህ as a financial management we should make a decision matter. what asset should the firms own, where we invest our finance የሚለው መመለስ አለበት። in this case capital budgeting እና working capital management-ን በደንብ ፎከስ አድርገን ማየት አለብን። capital management የምንለው planning and controlling firms long term investment. capital management how we can plan and controlling the firms long term investment የምንለው ይሄም በኢንቨስትመንት ዲሲሽን ውስጥ እንዴት ነው የረጅም ጊዜ ኢንቨስትመንቶችን ፕላን የምናደርገው፣ ኮንትሮል የምናደርገው፣ ማኔጅ የምናደርገው የረጅም ጊዜ የሚቆዩ የፊርሙን ኢንቨስትመንቶች ዛሬ ውሳኔ መወሰን አለብን ማለት ነው። evaluation of investment risk and return. so in order to make investment decision first we should be evaluate risk and return. ማንኛውም አይነት ነገር ላይ ኢንቨስት እናደርግ ያ ኢንቨስትመንት ያለውን ሪስክ እና ሪተርኑን ማየት አለብን። so especially long term የሚቆይ ከሆነ ከፍተኛ የሆነ ካፒታል የሚጠይቅ ከሆነ እንዴት ነው ሪተርኑን የሚመልስልን፣ ሪስኩስ ምን ያክል ነው የሚለው መጠናት አለበት ማለት ነው። እዚህ ኢንቨስትመንት ላይ ደግሞ ወርኪንግ ካፒታል ማኔጅመንታችንን በደንብ ማየት አለብን። so ካፒታል ማኔጅመንት ስለ ሎንግ ተርም የሚያወራ ከሆነ working capital management ደግሞ short term ነው። managing short term asset and liability of the firms, how we can make on short term investments. short term investmentዎቻችን እንዴት ነው ኢንቨስት የምናደርገው? አይዲል የሆነ ካሻችን ዝም ብሎ መቀመጥ የለበትም። short term securityዎች ላይ ካሽ ኢኩቫለንቶች ላይ መቀመጥ መቻል አለበት። so it helping ensure a smooth operation ማለት unless we can manage our current asset and current liability we cannot achieve our desired objective ማለት ነው። ስለዚህ ፊርሞች ኢንቨስትመንት ዲሲሽን በፋይናንሻል ማኔጅመንት በኩል ከፍተኛ የሆነ ጥንቃቄ የሚፈልግ ነገር ነው። whether capital budgeting decision long term investment or which is ለረጅም ጊዜ የሚቆይ ሊሆን ይችላል ከአንድ ዓመት በላይ
and short term decisions within 1 year የሚወሰኑ የፊርሙን ኦፕሬሽን ሳይክሉን ከረንት አሴት እና ከረንት ላያቢሊቲውን ማኔጅ የምናደርግባቸው ኢንቨስትመንት ዲሲሽኖች በፋይናንሻል ማኔጅመንት በኩል የሚወሰኑ ናቸው። ኔክስት ሁለተኛው functions of financial management which is financing decision ወይም ደግሞ capital mix ምንለው so financing decision it is the second important functions of financial management. It emphasizes when, where and how to acquire fund to meet the firm's investment need. አሁን በመጀመሪያው ዲሲሽን የት ቦታ ኢንቨስት እንደምናደርግ ሾርት ተርም ሎንግ ተርም የሚለውን በኢንቨስትመንት ዲሲሽን ወስነናል። ነገር ግን ለዛ ለኢንቨስትመንቱ የሚከፈለው ገንዘብ ከየት ነው የሚመጣው? ፈንዱ ከየት ነው የሚመጣው? ፋይናንሱ ከየት ነው የሚመጣው? We should make a financing decision, whether it is come from equity, whether it is come from debt. The central issue, therefore, it is determining the proportions of equity and debt or capital mix. The mix of debt and equity is known as the firm's capital structure. So, in order to implement our investment decision, we made another decision which is known as financing decision. When, where and how we can acquiring the fund. እንዴት ነው ኢንቨስትመንት ጎላችን whether short term ሊሆን ይችላል long term ሊሆን ይችላል ይሄንን ኢንቨስትመንት ዲሲሽናችን ለመፈጸም ከየት ነው ገንዘብ የምናመጣው? and the firm structure ራሱ ፊርሙ ሲቋቋም ቀደም እንዳልኳችሁ ነው በቦንድ ወይም በላያቢሊቲ and በኢኩዊቲ ወይም በአክሲዮን በመሸጥ ፊርም ልናቋቋም እንችላለን። ይህ ምን መሆን አለበት? ይሄ የሁለቱ ሚክስቸር ካፒታል ሚክስ ኦር ካፒታል ስትራክቸር እንለዋለን። ስለዚህ እዚህ ላይ የምንወስነው ውሳኔ ነው በፋይናንሻል ማኔጅመንት በኩል ፋይናንሲንግ ዲሲሽን የምንለው። it concerning with how to meet regular and as well as episodic needs of fund. አርጀንት ሊሆን ይችላል፣ ለተለያየ ስፔኩሌቲቭ ፐርፐዝ ሊሆን ይችላል፣ ለተለያየ ሬጉላር ፐርፐዝ ሊሆን ይችላል። ለዚህ አይነት ፐርፐዞች የምንፈልገውን ፈንድ እንዴት ነው ሚት የምናደርገው የሚለውን ውሳኔ የምንወስንበት ሴክሽን ነው። ሶስተኛው የፋይናንሻል ማኔጅመንት function which is dividend decision. So how much of the profit should be paid out to the shareholder? ድርጅቱ ለምሳሌ በአክሲዮን የሚቋቋም ከሆነ እንዴት ነው ምን ያክል ነው ካገኘነው ትርፍ ላይ ለሼር ሆልደሮች ማከፋፈል ያለብን የሚለው በፋይናንሻል ማኔጅመንቱ የሚወሰን አንድ የውሳኔ አካል ነው ማለት ነው። ዲቪደንድ ዲሲሽን it is the third major financial function or financial management function. They emphasize whether the firm should distribute all profit or retain them or distribute a portion and retaining balance. ስለዚህ ውሳኔ መወሰን አለበት። ስፔሻሊ በአክሲዮን የሚቋቋሙ እንደ ኮርፖሬሽን፣ ባንኮች፣ ኢንሹራንሶች፣ የተለያዩ የአክሲዮን ማህበራት በአመት ውስጥ የሚያገኙትን ትርፍ እናከፋፍለው ወይስ ሪቴን አድርገነው ለተጨማሪ ኢንቨስትመንት እና ማስፋፊያ የምንጠቀምበት የሚለው ውሳኔ በጣም ትልቅ ውሳኔ ነው። in order to it depends on the financial management decision ማለት ነው። So the dividend policy should be determined in terms of its impact on shareholders value. ስለዚህ ይሄ ዲቪደንድ ይከፈል አይከፈል ይሄን ያክል ሪቴን ይደረግ አይደረግ የሚለው ውሳኔ በሙሉ ምንን ታሳቢ ማድረግ አለበት? ሼርሆልደር ቫልዩ ነው። ሼርሆልደር ቫልዩን የሚጨምር ወይም ከሼርሆልደሮችን ኢምፓክት ኦን ሼርሆልደር ቫልዩ መኖር አለበት። then the optimal dividend policy is one that maximizing the market value of the firm's share. ስለዚህ ኦፕቲማል የሚባለው ሙሉ ለሙሉ መክፈልም ዲቪደንድ መክፈልም ጥሩ አይደለም፣ ሙሉ ለሙሉ ሪቴን ማድረግም ጥሩ አይደለም። ስለዚህ በሁለቱ ባለመክፈልና በመክፈል መካከል ኦፕቲማል ዲቪደንድ ፖሊሲ ያስፈልጋል። ስለዚህ ይሄ ኦፕቲማል ዲቪደንድ ፖሊሲ ግን ምን የሚያደርግ መሆን አለበት? it should be maximizing the market value of the firm. የፊርሙን ማርኬት ቫልዩ የፊርሙን የሼር ቫልዩ የማርኬት ፕራይሱን ከፍ የሚያደርግ መሆን አለበት። So if the shareholder are not indifferent into the firm's dividend policy in financial management must be determined. ስለዚህ በመከፈሉና ባለመከፈሉ በኩል ልዩነት የማይኖር ከሆነ ምን መሆን አለበት? ኦፕቲማል የሆነ ዲቪደንድ ፖሊሲ ያስፈልገናል ማለት። The financial manager should also consider the questions of dividend stability, bonus share, cash dividend in practice. ስለዚህ ይከፈል አይከፈለው በሚለው ከሚለው ውጪ በካሽ ይከፈል በስቶክ ይከፈል
ቦነስ ሼር ይሁን እንዴት ይሁን የሚለውን ውሳኔዎች በሙሉ በፋይናንሻል ፋንክሽን ውስጥ የሚወሰን ውሳኔ ነው ማለት ነው። Okay, next we try to see finance and other field of study, the relation of finance and other field of study ነው። ስለዚህ ፋይናንስ ብቻውን ተነጥሎ አይቆምም። it can link it with a different field of studies። ለምሳሌ ፋይናንስ ኤንድ ኢኮኖሚክስ እና we cannot separate ልንለያያቸው አንችልም። አንዱ ያለ አንዱ ሊሆን አይችልም። so the relevance of economics to the financial management can be seen from two broader area of economics። ስለዚህ የፋይናንሻል ማኔጅመንትን እና የኢኮኖሚክስን ቁርኝት ለማየት ማክሮ ኢኮኖሚ እና ማይክሮ ብለን ኢኮኖሚክሱን በዛ መልክ ብናየው ይሻላል። so firms operating in micro environment ሁላችንም የትኛውም ቢዝነስ ኢትዮጵያ ውስጥ የሚሰራ ቢዝነስ ከማክሮ ኢኮኖሚ ኢንቫይሮንመንት ሊወጣ አይችልም። ኢትዮጵያ ውስጥ ካለው ከኢኮኖሚክ ስርዓት ሊወጣ አይችልም። ስለዚህ የኢንፍሌሽን ጉዳይ፣ የጂዲፒ ጉዳይ፣ የከረንሲ ጉዳይ፣ የጸጥታ ጉዳይ all these macro economy impacts ያንን ቢዝነስ አፌክት ያደርጋል። ስለዚህ the awareness of this broad economic environment is fundamental for financial management decision። ለምሳሌ recognizing and understanding how monetary policy affect the cost and availability of funds። አዳዲስ የሚወጡ የናሽናል ባንክ መመሪያ ደንቦች ለምሳሌ የዶላር ጋር ተያይዘው ኢንተረስት ሬት ጋር ተያይዘው የብድር የማበደር ጋር ተያይዘው ፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ሬጉሌትድ የሚደረጉበት የመኒ ዲማንድ ኤንድ ሰፕላይ የማበደር ጣሪያ የኢንተረስት ሬት all this it can affect our business። ስለዚህ ፋይናንሻል ማኔጅመንት ይህን በደንብ ማወቅ አለበት። be versed in fiscal policy and its effect on the economy, be aware of financial institution and understand the consequence of various level of economic activity። አገሪቷ ውስጥ የሚደረገው ማንኛውም አይነት ከፋይናንሻል ኢንስቲትዩሽን ጋር ከፊስካል ፖሊሲ ሞኔታሪ ፖሊሲ all changing the policy አንደርስታንድ ማድረግ አለበት ፋይናንሻል ማኔጅመንቱ። ይሄ የኢኮኖሚ ማክሮ ኢኮኖሚክስ አካል ስለሆነ ምክንያቱም ውሳኔ ስንወስን እነዚህ ነገሮች ሁሉ አፌክት ስለሚያደርጉን ማለት ነው። ኔክስት በማይክሮ ሌቨል ደግሞ ስናየው ማይክሮ ኢኮኖሚክስ የምንለው it's mainly deal with the economic decisions of individuals or organization. It is defined action that will be permit firms to achieve their objective። ስለዚህ ማክሮ ሌቨል ደግሞ ስናየው and the theory of demand and supply relations to profit maximization strategy, issuing related mix of production factors, optimal በድርጅት ውስጥ ማክሮ ኢኮኖሚክ የሚያወራው ኢንዲቪጁዋል ሌቭል ኢኮኖሚን ኦር ኢንቲቲ ሌቭል ኢኮኖሚን ነው የሚያወራው። ስለዚህ እኛ ደግሞ በኢንቲቲ ውስጥ ያለን የፋይናንስ ማኔጀር ነን። በፋይናንስ ፋንክሽኑ በማይክሮ ኢኮኖሚው አፌክት ይሆናል ማለት the concept of measuring utility preference, risk and determining value, all these things ማይክሮ ኢኮኖሚክስ ላይ ያሉ ነገሮች ናቸው። እኚህ ደግሞ በቢዝነስ ውስጥ በየቀኑ የምንጠቀምባቸው ስለሆኑ ከፋይናንሻል ማኔጅመንት ልንለጥነው አንችልም ማለት ነው። So the rationale for depreciating assets are among fundamental features of macroeconomics relevant to a financial management ማለት። ሌላኛው ፋይናንስ ኤንድ አካውንቲንግ እዚህ ጋር ነው የምናየው። እንግዲህ ፋይናንስ እና አካውንቲንግ ልዩነት ምንድን ነው? ፋይናንስ ለምሳሌ አካውንቲንግ እና ፋይናንስ የምንማረው እንላለን። ኦኬ ፋይናንስ ምንድነው? አካውንቲንግ ምንድነው ብንባል ምንድነው መልሳችን የሚሆነው? So they are closely related and they are also distinct features. So they are closely related because accounting is an important input for financial decision making ማለት። So they are different in because they treating fund differently. ፈንድን የሚያዩበት ገንዘብን የሚያዩበት መንገድ ይለያያል። ፋይናንስ begin when accounting is end። ለምሳሌ አካውንቲንግ ምንድነው ሜጀር የሚያደርገው? ኢንካም ኤንድ ኤክስፔንስ ኤንድ ፕሮፊት ኦር ሎስን ብቻ ነው የሚያሳይ። and accrual base of accounting ተጠቅመን ነው የምንሰራው። accrual base ስንል revenue recognitionችን እና expense recognitionችን ለምሳሌ revenue recognize የሚደረግ ከሆነ it must be recognized at the time of performance obligation satisfied ሲሆን ወይም expense at the time of incurred ነው rather than cash payment ነው። but when you come to financial decision it is depends on cash flow, cash base ላይ ነው focus የሚያደርገው። and the purpose of accounting ዋነኛ accounting purpose ምንድነው? which is
collecting financial information, starting from identifying, recording, summarizing, classifying, interpreting, and preparing financial statement. Then present የመጨረሻው financial statement ማዘጋጀት። Then financing የሚጀምረው ከዚህ በኋላ ነው። making decision based on accounting data። ስለዚህ finance ስንል it is begin after the end of accounting ማለት። Then ያኛው accrual base ላይ focus ሲያደርግ financing decision mostly it is depends on a cash flows and cash base ማለት cash base ላይ ነው focus ቢያደርግ። ስለዚህ ይህን እዚህ ጋር በደንብ ማየት አለብን። ሌላኛው ከማርኬቲንግ ጋር ስናይ if you are interested in marketing you need to know about finance። ከፋይናንስ ጋር ያለውንም ግንኙነት ነጣጥለን ማየት አንችልም። For example, a marketer constantly work with budgeting. They need understanding how to get a payoff from marketing expenditure in program. ነጥለን ማየት አንችልም። It can link it with every business field of study ማለት finance. ለምሳሌ analyzing costs, benefits of project, all types is one of the most important aspects of finance. So the tool you learn or we learn in the finance are vital in the marketing research. The designing of marketing, the distribution channel, the product pricing, 4P የምንላቸው price, promotion, placement and product የምንላቸው ጋር it can link it ነው። The financial manager has also considering the impact of new product development, promotion plan in a marketing area ማለት አዲስ ፕሮዳክት ሲኖር ከፋይናንሻል በኩል ምን ሊኖር ይችላል? ፕሮሞሽን በፋይናንሲንግ ላይ ምን አይነት አፌክት ነው ያለው? ማርኬቲንግ አክቲቪቲያችን ፋይናንሳችንን እንዴት ነው አፌክት የሚያደርገው የሚለውን በደንብ ማየት አለበት ማለት ነው። ሌላኛው the management and financing ነው። ይሄ one of the most important area in management strategy ነው። አብዛኞቹ ቶፕ ሌቨል ማኔጅመንቶች ስራቸው ምንድነው? they try to set a strategy for their corporation or their firms. So one of the big strategies financial strategy. How we can raise the funds, how we can finance ድርጅታችን እንዴት ነው የምናደርገው የሚል ፋይናንሻል ዲሲሽኖች ከማኔጅመንት ጋር ነው የሚያያዙት። ስትራቴጂ ዴቨሎፕ ስናደርግ financial strategy is an excellent step for disaster, and as a result the management strategy must have very clear understanding of financial implications of business. የትኛውም ቢዝነስ ፕላን ሲዘጋጅ የትኛውም ስትራቴጂ ሲዘጋጅ ፋይናንሻል ኢምፕሊኬሽኑ መታየት አለበት። ስለዚህ they should be have a financial understanding ማለት። ስለዚህ ፋይናንስንም ከማኔጅመንት ነጥለን ማየት አንችልም ማለት ነው። ኦኬ እዚህ ጋር ያሉትን ፈጠን እያለን እንሄዳለን። ፎርም ኦፍ ቢዝነስ ኦርጋናይዜሽን እናውቃለን። ሶል ፕሮፕራይተርሺፕ፣ ፓርትነርሺፕ ኤንድ ኮርፖሬሽን ነው። ቢዝነስ እናቋቁም። በእነዚህ በሶስት የተለያዩ መንገዶች ቢዝነስን ፎርም ማድረግ እንችላለን። ሶል ፕሮፕራይተርሺፕ ስንል ቢዝነስ ኦውንድ ባይ ሲንግል ኢንዲቪዥዋል፣ በአንድ በግለሰብ በራሱ ገንዘብ ተበድሮ ሊሆን ይችላል። በግለሰብ ደረጃ የሚቋቋም ቢዝነስ ከሆነ ሶል ፕሮፕራይተርሺፕ። አድቫንቴጁ ስንለው ክሎዝ ኮንትሮል which means አንድ ኦነር ነው ያለው። ስለዚህ ፉል ኮንትሮል ማድረግ ይችላል። ኢዚ ኦፍ ስታብሊሽመንት ነው። ስታብሊሽ ለማድረግ በጣም ቀላል ነው። ምንም ያን ያክል ፕሮሰስ የለውም። ገንዘብ ካለ ሱቅ ተከራይተን ወይ ህንጻ ተከራይተን ስራ መጀመር እንችላለን። ኖ ደብል ታክሴሽን ነው። we can pay a single tax። ቢዝነስ እንሰራለን፣ ካተረፍን ታክስ እንከፍላለን። ዲስአድቫንቴጁ ያው unlimited liability ነው። whether the firm which is bankrupt they may be take our personal property ማለት ነው። limited access to outside and financing and limited life አለው እንደገና which means the life of the business which is depends on the life of the owner ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ዲስአድቫንቴጆቹ ናቸው። ፓርትነርሺፕ ደግሞ ስንል it is an incorporated business which is owned by two or more individuals። በሁለት እና ከዛ በላይ በሆኑ ኢንዲቪጁዋሎች የሚመሰረት የቢዝነስ አይነት ፓርትነርሺፕ ይባላል። ሀብታቸውን፣ ታለንታቸውን፣ ዕውቀታቸውን፣ ልምዳቸውን በማዋጣት ጓደኛሞች ሊሆን ይችላል፣ ቤተሰቦች ሊሆን ይችላል፣ ፓርትነሮች የሚመሰርቱት ቢዝነስ ነው ፓርትነርሺፕ የምንለው። so it is easy to establish tight control a single tax entity and combining capital. Those are an advantage of partnership ማለት combining skill ቀደም ያለው። disadvantage ቀደም እንዳለው unlimited liability, limited access to outside financing ከነሱ ውጪ ቀደም እንዳለው sole proprietorship በማይተማ
ከፓርትነሮች ለአውትሳይድ ፋይናንሲንግ ክፍት አይደለም። possible interpersonal problem among the partner እርስ በርስ መጣላት ሊሆን ይችላል፣ አለመስማማት ሊሆን ይችላል። again just like sole proprietorship it have limited liability and it is difficult to transfer ownership ማለት የአንዱን ፓርትነር ለሌላ ፓርትነር የማስተላለፍ ሂደት ላይ እንደ ኮርፖሬሽን ቀላል አይደለም። next corporation ነው it is the business that is a separate legal existence from its owner and manager which means በአክሲዮን ማህበር የሚቋቋሙ ቢዝነሶች ማለት ኮርፖሬሽን ባንክ ሊሆን ይችላል፣ ኢንሹራንስ ሊሆን ይችላል፣ የተለያዩ የአክሲዮን ማህበራት በኩል የሚቋቋም የአክሲዮን ባለቤትነት ድርሻን በመሸጥ የሚቋቋም ቢዝነስ ነው ኮርፖሬሽን የምንለው። so it have an advantage of a limited liability which means አክሲዮን ብንገዛ ድርጅቱ ቢከስር የገዛነው አክሲዮን ብቻ ነው እንጂ ፐርሰናል ፕሮፐርቲያችንን አይነካብንም። unlimited life ሌላኛው አድቫንቴጁ ደግሞ unlimited life ነው። the business it does not depends on our existence በእኛ መኖር ላይ ዲፔንድ አያደርግም የአክሲዮን ማህበር። good access to outside finance በቀላሉ ከአውትሳይድ ፋይናንስ ከፓርትነሮቹ ኦር ከሼርሆልደሮች በተጨማሪ ፋይናንስን በቀላሉ ማግኘት እንችላለን። readily transferable ሆኖ በቀላሉ የአንድ ሰው አክሲዮን ወይ ሌላ አክሲዮን መለወጥ ይችላል። loss of control and double taxation and many legal requirements to meet is the major disadvantage of corporation ለምሳሌ አክሲዮን ከገዛ እኛ ድርጅቱን መምራት አንችልም፣ በማኔጅመንት ነው የሚመራው። ስለዚህ የነሱ ኢንተረስት አለ፣ እኛ ኢንተረስት አለ። ስለዚህ ፉሊ ኮንትሮል አናደርገውም። double taxation ስንለው ቢዝነሱ ታክስ ይከፍላል፣ ዴን እኛ ደግሞ ዲቪደንድ በአመቱ መጨረሻ ትርፍ ስናገኝ እንደገና ደግሞ ታክስ እንከፍላለን። and corporation or በአክሲዮን ማህበር ለማቋቋም ስናይ ደግሞ ከሁለቱ ከሶል ፕሮፕራይተርሺፕ እና ከፓርትነርሺፕ አንፃር ስናየው በጣም ሌጋል ሪኳየርመንት አለ፣ ብዙ ነው መስፈርቱ።